Mais taunusain kaisa lus'asputan hai na matablit mas ispanbakaz dahpan hai ingkalaubaka dau. Mais tundazan mas kisiatan 高鐵tan hai isia tundazan cia mapahasam tu kang maun. Cis'uni mas mismuaf kaya ispanbakaz dahpan at maza tundazan a kisian hai mas halin tu ingkasia 2012 hai isain sia kisiatan. Ni tu mahtu isia tundazan a kisia mamaun huhut mas kaunun-kaunun. 本局自2月1號起，列車上禁止飲食，那請各位旅客務必配合。但是如果有一些生理上需求或者是需要服藥的話，就不在此限。 Laubang kai isia Taihuku tan a tundazas kisiatan hai aiza bunun a ni tu stala sihalun a maza lutbuas siadau at sailangun hai samuhang siai maza sian tu natundazas tu bunun hai makana'anak an haip sia anala haibas kumuing tan a ilava hai tu pakai amumuat haitian tu uhayapan hai nau tu napakasainun sia kisacutan ispatupa. 旅客進入台鐵大廳之後，務必佩戴口罩，同時在乘車前也必須通過量測體溫，方得乘車。 Sia duma mas taunasain sia hamisan tan at namatablit mas ispanbakaz dahpan hai ingkalaubaka dau isain sia tundazan mas 台鐵 高鐵 tan hai ni tu mahtu simulat ni tu mahtu isain tan aiza is'uampuk a iskuzakuza'i ana ni tu asa mapuampuk mas bunun at aupa aunaniang maupa cia tu min'uni mas mapaula'ula hai. Landun mata tu dazu.